Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалагоз Џьамбул Џьапуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿ аус иуан, аха ашәарҭа аныҟала афронт ашҟа дцеит. Зны Ешыратәи ахырӷәӷәарҭаҿ аршьаҟауаа дрылан, анаҩс акәалӡтәы техника агәыԥ ахь диасуеит. 1993 шықәса аԥсуаа аҵыхәтәантәи ржәылараан Џьамбул Џьапуа дызҭаз атанк аекипаж Аҟәа араион Иашҭхәа ақыҭан ҳаршьаҟауаа раԥхьа игылан амҩа рзаанартуан. Убри аамҭазы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа изныкымкәа иеихсны амца ацрарҵоит. Аекипаж аҿы иҟаз аԥсуаа рԥарцәа аԥшьҩыкгьы атанк иҭабылуеит. Аԥшьбатәи атанк иақәтәаз аҷкәынцәа, хымԥада, ишԥасзымдыруаз, ҳаҩызцәан, усҟантәи аибашьра аналага атанкистцәа даара имаҷын. Урҭ аҷкәынцәа фырхацәаны иаанхеит, ҳгәааны, Аԥсынтәыла ажәлар рзыҳәан аԥсуала ихәыцуаз ҷкәынцәан. Џьамбул Џьапуа ашкол аҿы аҵара аниҵоз, даныстудентыз инаркны еиҩызцәан аибашьра аветеранцәа Дазмир Шамбеи, Гари Ҳашыги иареи. Аԥсҭазаараҿы, аиҩызараҿы дзакә ҷкәыназ! Есымша дҿаԥха-ҿаччо, гәаартыла ауаа дрызныҟәон. Аибашьра иалагаанӡагьы ауниверситет аҿы школк аҿы ҳаизҭан, ауниверситет аҿгьы факультет аҿы ҳаиқәшәеит, физмат афакультет дҭан. Есымша афакультет аҿы акы анымҩаԥыргоз иара хадара иуан. КВН анҳамаз, иара иакәын ҳаиҿызкаауаз, ҳаидызкылоз. Исгәалашәом уажәы, 89 шықәсоу, 90 шықәсоу КВН аҿы аԥхьатәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Убысҟан иара хадара иуан, убра даҳхагылан. Убыс дыҟан иара гәаҭала, икәша-мыкәша аҷкәынцәа еизон. Аԥсуара иазкыз уи ҳәара аҭахӡамызт, зехьынџьара дыҟан иара. Это был бесподобный парень с громадной жизненной энергией, очень положительный человек, всегда поддерживал всех однокурсников. Тяжело то, что нету такого человека рядом с нами. Ақырҭқәа ирблыз аԥшьбатәи атанк аекипаж Геннади Енык, Заур Конџьариа, Игор Конџьариа, Џьамбул Џьапуа аҵарадырра змаз, аҭаацәара аԥҵара иахьымӡацыз ракәын. Имшәоз, имырҳауаз, зныкым, ҩынтәым, хынтәым аснариадқәа рықәшәахьан ақырҭцәа иснариадқәа, аха иалҵуан. Абра Аҟәа ҳаналалоз амца акит ртанк, ирызҭымгеит, даргьы убра иҭахеит хаҵарыла. Ԥшьҩык аибашьцәа афырхацәа рыԥсыбаҩ анышә иамадоуп аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟаҿы. Араҟоуп инышәнап ахьыҟоу Рауф Џьапуа иԥа аиҳабы Даур Џьапуагьы, иара фырхаҵарала дҭахеит 1993 шықәса ажьырныҳәамзазтәи ажәылара аан. Абас ала Рауф Џьапуа иԥацәа ҩыџьагьы аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит. Џьамбул Џьапуа ичара аҿҳәара ԥҵәан. Аҭаацәара далаларан дыҟан 1992 шықәса нанҳәамза 21 рыҽны, аха ақырҭқәа еибашьрала Аԥсны иақәлеит нанҳәамза 14 рзы. Џьамбул Џьапуа аԥсадгьыл ахьчара цеит, ачара аҿҳәара иахыганы, дагьҭахеит аиааирагара мшқәак шагыз. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.